Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas thoob plaws hauv lub ntiaj teb. Nyob zoo rau tsoom hluas txhua leej txhua tus uas hmov thiab tshua. Hnub no yog tshwj xeeb yuav los tham rau peb cov tub hluas na. Cov ntxhais hluas ces kuv twb tham dhau los lawm. Ntu no yog ntu ob uas los tham rau peb tsoom tub hluas uas tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb tseem tab tom nrhiav koj tus hlub koj tus tav uas koj nyiam nyiam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd koj yuav nrhiav tus zoo li cas, koj yuav nrhiav tus ntxhais uas nws coj tus cwj pwm zoo li cas nws thiaj li yuav los hlub tau koj, yuav los ua koj tus niam tsev zoo nyob rau lub sij hawm tam sim ntawm no na. Yog li ntawd peb yuav los tham ntawm no raws li Vajtswv txoj lus thiab tham raws li qhov uas peb ntsia pom lawv tus cwj pwm. Yog li ntawd yog koj yog ib tug hluas koj yuav tau xaiv ib tug uas ntxhais kom nws muaj ib tug xeeb ceem zoo thiab nws txoj kev hmov tshua koj, nco koj, hlub koj ntawd mas yog nws hlub hauv nws lub siab tag nrho tuaj, thiab nws tsis yog tus uas pheej ua rau koj ntxias nws tas mus li. Peb twb tham rau cov ntxhais lawm hais tias yog ib tug tub hluas ua li ntawd tus ntxhais nws puas yuav yuav tau thiab no ces hnub no peb yuav tham txog tus tub li feem xyuam hais tias nws xaiv ib tug ntxhais uas zoo li cas. Yog li ntawd yog lub sij hawm no peb los mus saib Vajtswv txoj lus ua ntej rau peb mam los tham mus ntxiv. Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia ntawm Xalumoos tej nkauj tshooj 1, peb yuav los saib nqe 2. Nqe 2 ntawm no tus hluas nkauj txoj kev uas zoo rau koj thiab nws nco thiab hmov tshua koj mas nws zoo li no: Cia koj lub qhov ncauj nwj kuv, koj txoj kev hlub zoo tshaj tej cawv txiv hmab. Koj lub cev tsw qab ntxiag, thaum hais txog koj lub npe kuv nco txog koj tus ntxhiab. Tsis muaj ib tug poj niam uas yuav tsis nyiam koj li. Yog li ntawd qhov no Vajtswv txoj lus no hais txog koj tus tub uas tab tom zoo nraug na, ces tus ntxhais, cov ntxhais uas lawv xaiv koj lawv yuav xaiv txog qhab zoo li no. Lawv yuav ntshaw txog koj yog ib tug tub hluas uas muaj meej mom thiab tsim txiaj thiab zoo nraug thiab tus yam ntxwv zoo thiab, ces lawv yuav xaiv koj zoo li no. Thiab thaum uas tus neeg hais cov lus zoo li no rau koj tus ua ib tug tub lawm, koj yuav tau soj ntsuam hais tias cov neeg uas no lawv muaj ob hom. Ob hom, ib hom lawv hais ntawm lawv lub qhov ncauj xwb, ces lawv tsis ua raws li ntawd. Ib hom yog hom tiag tiag thiab lawv hais tawm hauv lawv lub siab tuaj, hom ntawd thiaj yog hom hlub koj mus tag ib sim neej. Peb yuav los tham txog hom uas lawv hais ntawm lawv lub qhov ncauj. Hom lawv hais ntawm lawv lub qhov ncauj, thaum koj muaj nyiaj lawv hlub koj, thaum koj mus rau qhov twg neeg coob coob lawv sib tw los ntsauv koj, ces hom no lawv ua li no tas mus li xwb. Thiab lawv nyiam thaum lub caij koj thiab lawv sib sib raug zoo xwb. Thaum muaj lus tsis sib nkag siab ces thaum no lawv yuav tsis mloog koj hais thiab lawv yuav tsis nyiam koj thiab lawv yuav tsis hais lus zoo rau koj lawm. Ces lawv yuav ua ib tug neeg npau npau taws thiab ua ib tug neeg kom uas koj tau ntxias nws tas mus li xwb. Ces tus uas zoo li no mas koj yuav rau koj lub neej los ntshe yuav yog ib txoj kev nyuaj siab rau koj thiab yuav ntxias nws tas mus ib sim neej. Thaum zoo li no tham txog peb muaj ib tug phooj ywg, nws twb yog ntsib tus kab mob zoo ib yam li no. Ces thaum uas mus tham ces nws lees tej lus tias yuav hlub koj, yuav coj koj, yuav saib xyuas koj zoo li ub li no tej no tag, yuav tsis cia koj khwv tej no. Ces tus ntawd thiaj, nkawd thiaj sib yuav los na. Ces tom qab no thaum uas nkawd twb muaj me nyuam coob leej lawm, tus niam tsis kam nrog tus txiv ua tej hauj lwm ntau li ces tus txiv hais nws thiab txib nws ces nws tseem hais tias, thaum ub yeej hais li ntawd lawm, nim no kav tsij khwv tiag no. Ces cov neeg no los hom thib ib los ces ib hnub koj yuav ua nws qhev na. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj hais tias, nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg es yuav ua txog qhov ntawd. Lub neej no yog ob leeg lub, sawv daws ob leeg yuav tsum sib pab. Yog thiab nws hais tias qhov uas kuv hlub koj kuv twb hlub txaus nkaus lawm, tshuav qhov uas tsis tau muab mov ntim rau koj lub qhov ncauj es kuv tuav koj sab pob tsaig thiab koj lub taub hau es koj tsis zom, tiam sis kuv muab koj ob sab pob tsaig ntawd los ntawg kom koj cov mov ntawd lwj thiab koj nqos mus mas tshuav qhov no nws thiaj tsis tau ua xwb mas nws teb li ntawd. Nco ntsoov na, nej cov hluas nej tsis siv zog, muaj ib hnub twg nej yuav raug tus kab mob zoo li no yog koj tsis ua zoo xaiv thaum koj tseem hluas. Hom thib ob uas yog hom zoo, lawv hais hauv lawv lub siab tuaj hais tias lawv hlub koj, nyiam koj, lawv nco koj, lawv pw tsaug zog mas lawv tsim dhuj dheev thiab nco txog koj, thiab thaum hais txog koj lub npe mas twb hnov koj tus ntxhiab tsw rau hauv lawv lub siab lawm. Tus no yog tus uas hais tawm nws lub siab tuaj thiab hlub koj tiag tiag, thiab tus no yog tus uas nws tsis kom koj ntxias nws tas mus li, tiam sis mas neb hais cov lus sib haum thiab sib nkag siab. Ces yog li ntawd, qhov no yog qhov uas koj yuav tau xaiv tus uas zoo li ntawd. Yog li ntawd peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no hnub no yog hais txog peb cov hluas. Yog li ntawd nej yuav tsum xaiv ib tug hluas nkauj los yog ib tug ntxhais los ua koj tus poj niam mas nws tsis yog cov uas koj yuav tsum ntxias nws tas mus li. Yog koj pheej ntxias nws tas mus li, ib hnub neb sib sau los ua neej ces koj yeej rov qab tau ntxias nws tib yam nkaus thiab xwb. Mas yog tej yam zoo li no yog tej yam uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no es thaum pib twb tsis zoo ces nws yog ib qho uas nyuaj heev rau lub neej uas yuav los ua neej rau yav tom ntej. Mas koj yuav txom nyem nyuaj siab heev txog rau qhov uas koj lub neej tom ntej koj tej kev nyuaj siab uas koj cov lus thiab koj tsis ua zoo xaiv ntawd na. Mas yog koj tsis ua tib zoo xaiv mas lwm hnub koj yuav txom nyem nyuaj siab txog cov no thiab koj yuav tau ua nws qhev. Yog li ntawd hnub no thiaj xav txhawb peb cov hluas lub zog hais tias koj yuav tsum xaiv tus uas koj nyiam nws tus cwj pwm thiab. Lawv cov ntxhais cov cwj pwm kom zoo, nws coj tus yam ntxwv zoo, nws muaj kev xav zoo, thiab nws paub ntshai koj tu siab, nws paub ntshai koj chim, nws tsis xav ua kom siab koj txhua txhua zaum uas neb sib ntsib, mas tus no thiaj yog tus uas hlub koj mus tag ib sim neej na. Ho yog cov uas nws xav ua tus zoo zoo, nws ua tus cob cob xub kom ua koj qhuas nws tas mus li xwb mas cov no yog cov uas lwm hnub nws yuav ua plaub rau koj na. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj muab lub sij hawm no coj los hais cov lus no me ntsis me ntsis no txhawb peb cov hluas lub zog. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej los mloog kuv cov lus no, nws yuav pab tau nej thiab. Es yog li ntawd thaum kawg no thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej cov uas tub hluas, es nej tseem tab tom nrhiav nej tus hlub nyob rau hauv ntiaj teb los yog lub neej tam sim no, kom nej nrhiav tau tus uas tsim txiaj thiab hlub nej. Yog nej pom tias cov lus no yeej pab tau nej lawm, nej kuj comment rau hauv qab no qhia tias pab tau nej thiab. Kuv mam li hais ntxiv tuaj rau nej, tuaj pab nej kom nej yuav tau nej lub neej zoo los yog nej yuav nrhiav tau nej tus txij tus nkawm zoo rau nej lub neej yav tom ntej, nej thiaj tsis ntsib txoj kev nyuaj siab. Peb tsuas mloog los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.